Otter Studios. Waikire? Roche nonya na ebitabu iga. Eeh nonya na ebitabu iga. Eeh. Naki bono sokoro ore? Naki. Chinchara echi chiaking'ire. Mochokoro, mbwate chinsaku eh. Nonya narete kwerende kwanza nkoninche. Sabiri orokana. Naigure ribuya riago na gokwana kwane ndamorora maiso ane, naende naigwe gokwana kwane nare korora nomokia eh. Eh. Inki? Eh. Igoro aria. Eh. Tete inche ng'ende. Mbuya ande. Bori bono. Sabiri eke. Ah, sabiri. Nagote ng'a noro ang'e. Nkore egento nkere are gokora igoro aria. Tari bono tari bono ngokina mochokoro. Aye bono chinchera nchiri mechando mono. Bono. Tagokwana. Eh. Ntebia ang'o bono. Mang'ana taiyo mbwate. Aye gwachete bono. Mosoru naenda. Aye bono morenge mochokoro torarie riboko. Ah, sokoro inche na omosini torochi. Aye ore omorabu ase ase ase. Mochokoro. Sokoro gaki inche torochi inche na omokeni bado. Lakini bono ebinto ebi mbura lasima, lasima inche ndwere chiombe. Chiombe kabisa. Eh lasima. Nigo tokoba omonto onde batarabua bado. Eh bono onye kono okabwate omonto okorora. Omonto bono. Ah, rora ango otoma tantari koigwa buya. Mzuri. Hapa ndio kwa mzee Mokaya? Eh, ndio kwake. Oh. Uko na shida gani? Na wewe ni Kwani umetumwa DCI? Anyway, naitwa Mdhoni. Okay, mi ni nurse wa Morris Okemo, daktari wa Mokaya, in case unamjua. Unaweza akakujua tafadhali? Mimi ndio mjukuu mkubwa. Ah. Naitwa Nyabonyi ama unaweza niita Mali Safi. Ah. That's perfect. So niko na a confidential report here. Nimepewa na Morris ufikishie Mokaya. Ni hospitali. Yeah, ni hospitali. Ni sawa. Nifikishie. Ni sawa. Naweza kakujua jina ndio nikiulizwa niseme mwenye nilipea report ni huyu. Na si nimesema saa hii ninaitwa Nyabonyi. Na, ni sawa. Nilisahau. Kuna madawa nafikisha huko juu. Kuna mzee mwingine anafaa kufikisha madawa huko juu. So Watafikisha report alafu sawa. Sokoro. Omonyagitari oria obo oene ase oroboti rwao iga iga, nere ong'ereire. Ati omonyagitari atire gochia rogoro, gochia korora omorwaire naro achie korora rogoro aria. Ateba gagokora mapema, gocha aria, sokoro, improvement nere iga iga. Omonyagitari agoteba, bono iga, esukari yago mbuya ere, mbuya ore kabisa bono iga egento lakini obwenerete okore, orie amatunda amange, onywe amanche amange, na exercise. Oroche buna ogocha kwaraonchokana na iga kwagenda igoro aria korarigereria abanto baria bagwatire igoro aria, kwa okore exercise mono. Igo ntugute nyimbe, ntugute nyimbe. Kwa nabo ogotara rinde omanyete ndire orache koba agatongo iga kende okorete kwerende. Nabo bagoteba igo, ekiagera kera egento mbuya kere, komenya ore ase okora amatuko amange omanyete bono. Ase okora amariko aya arikire iga igo omanyete tanga aya aya agoyia ebitabu ebi biago, are amasini naende birore tinkoretereti nabo bire nyomba amare. Bono igo gaki. Bono nkoenda nko. Gacha tu bekera bono nyomba aria ekabati yane, etrari ngo ngoika ororo ebinto nabo ngosomba chinsa. Sawa, tiga naende nkogachere nyomba, alafu omanya ekero kwaragera omanya koririgereria. Mbuya. Aya. Aya. Gocha nte nachete nakogacha amanye gocha nkore kweri. Oyondi, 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 oyondi. Onye mogotiga emerango bwansi. Ante mokao na omoriri sana, bono ekero atigete omorango bwasi iga, buna abanto aba chimasabesa aya atatwancheti, arakobekera rende egento omwana ominto anyore gwatomberia. Bono nsa chinde buna bwebua ogochora omosubati, oyore omaete gotamboka epaara yoka, abwo nabo obokong'u bokoba, ng'aki? Mbuya ande, naki ogenda? Omanyete nonya komanyete mwana, ngochi nakororia omorimo. Togoteba bono nsa chinde ng'a Ah, eh, ngosoka ore. kei. Bono inche na omwana, ng'ana goteba ng'a ngosoka ande. Aye lakini kore mwane gwantebia ng'aki gesi naso ebro nasokire gochia. Aah, kinde safe bono naye ekero nare omochando ndagotebie naki omochando oime inde lakini bono kinde safe, omanyete inche na omonene ande ase ore kwana ase manya gogotebi ase ngochia. Nabo omonene inche inche omomura, nki kware kondangeria naende nyomba ore? Eh eh, egento nke nare kogotebia, eh bono. Gento ki eke? Ogotindora aa, naegwa. serious? Eeh, naki togokora? Orogotina mbono kwanyora? Saii saii naki natirire iga ngokorigia, naki togokora? Mh, tari tokore iga, chora ngotebie. Mh, mh, esii, Eeh. kora bo. Esisi. Eh. Eh? Eh. Bono aye rora ng'aki ogokora ebinto ebi ebinto binde.